Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Rohingya koumore Allah gom rakók, Allah hefazot gorouk. Allah ede asé hók ham goríbolla toufik dan gorouk, dua gorír bái bekkúnolla. ARSA zindabad. ARSA zindabad. Yián bekkúne hoó, ARSA zindabad. Borma zalem sorkare añára eggúa azad koumore, Borma zalem sorkare añárare genocide goijjé dé. Yiánor babote yar agottí Aung San Suu Kyi ye e cúccani beiye report dil de monot asé né, speech dil de monot asé né, báiyain ókkol? Hoçé ICJ mazé. Zibá clear operation zibá solaiyé hoiyé, ibár babote Aung San Suu Kyi hoiyé de, hóde genocide or mazé dóra no za, blacklist or mazé óile ano nai itarare, en hoiyé de. Ken hoiyé de? Itarare blacklist or mazé dóra za de, genocide or mazé dóra no za, en hoiyé de. Yián olla to híbare golai aijjé. Toi yá ARSA hoóde híbaye harkat goríyaré bárka óiye dé, híanor notija sóo. Añára Arkan State or manúic, añára Rohingya Musolman, añára azad koum. Hotá baçí. Clear hotá iín. Iín ARSAr harkator mazé bárka óiye dé. ARSA ye óde plan íba loiyóre giyé dé óde dé. Añára azad koum Arkanor zominor. Añára Arkanor zominor hókdar. British amolor mazé añára héçe accílam, British añáráre azad diyé. Tóile Borma sorkare curuator mazé añáráre Rohingya diyé, lekin abar hári loiyé. Tóile yá genocide goráiyaré barra, barra mani buzó né? Barra mani añáttu toráre no lager. Añára azad koum, añáráttu zalem sorkar íba no lager, íba terrorist sorkar íba añáráttu no lager. Añáráre genocide gorédde hoóñtolóti soó yá en hoiyóre bekkún report ókkol dedde no dehór. 2012 mazé maijjé dé, kiyólla maijjé dé? Azad koumoré engorí mari fare? Fare né báiyain ókkol? Sorkar uggúaye azad koumoré engorí mari fare? Gambiyar torfóttu zedún report ókkol diyé sobutor saáte, iín loiyaré incáallah Gambiya zitibó, Borma hoçibó. Borma hoçiyaré endilla zaibógoi dé ekkuare, ete ekkuare genocide hái, surkuta dheñros hái bangori ekkuare Arkanor zobinottú ete boycott ói zaibógoi dé incáallah. ARSAr hamor harkator mazé borkot. Yá baade Briticottú report loiyé, Britice report diyé. Te Britice report don mani Rohingya yá Briticottú loibó dé yá azadi. ARSA ye yá Briticottú loibó dé yá azadi. Añáráre tuáñra azadi diyó no, ó, yián añárar zaga no, ó, añárar zaga yiánottú zalem ókkolore háthai feló. Hétolla Borma sorkarore hanot dóri, e yá hoçé ainné dé, thibilor mazé ainné dé. 35 bosór, 40 bosór thibil kélaila dé lidar ókkol tuáñra aní faijjíla né? Borma sorkarore aní faijjíla né? 2012 mazé eduggún manúic maijjé dé, Aikkafor mazé eduggún fara furai di félaiyé dé, tuáñra hanot dóri aní faijjíla né? Tuáñrare aníballa to yari íba banai dil. Tuáñrare aníballa, Borma sorkarore aníballa hanot dóri tare ano en hoiyóre to yari íba banai diyé. Te yari íba banaiyóre tuáñra ham ín gorí faijjíla né? Ín yar agottú bout hoiyé dé asé. Yari íba banai diyé dé Hamas party banaibálla. Somaje somaje ek somajottí 300, 300, 300, 200, 150, 200, 250, 100, 100, endilla endilla fuain loi loi, fuain loi loi, fura Arkanor mazé zedún somaj asé, fottí somajottú 100, 150 fuain loi loi hodún óibo? Lak dui lak fuain ói zaibói goi. Toi lak dui lak fuain inore tuáñra Hamas party bano, Baade Borma sorkaroré maro, maro. Kiyá? Tuáñra uggúa azad koumoré maijjé dé tolla. Toi tuáñráre ham híyan dil, tuáñra de gorí no faro. Toi yían hone gorí faijjé? ARSA ye gorí faijjé dé. Yá ARSA ye zalem zibá asé, terrorist zibá asé, sorkar, híbaré ekkuare dismiss gorí dibo laibo diya. Boycott, Arkanottú get out. Abu Ammar hoiyé hotá hín yar agottí. Eçé agottú fua rakíyaré, théngoré uore mikká gorí diyaré, engori hoil diya, Rengun, Arkanottú loizai loizai nepet banaiyós, yar nepetottú aniyaré dase Arkanot dhálibi dé hoilde, e yáha hoil hotá. Yá hoilde ki, e zalem sorkar ókkol tuáñra Arkan cúri di félo. Yían añárar zaga, yíanttú tuáñra niyelo sóore bore. Zodi no niyelo dóile, tuáñrare en mara mariyum de, en mara mariyum de tuáñrare, tuáñrar bisót no tákibó, hé mara mariyum hoilde, military re hoilde. Óine náki no? Ín kiyólla hoilde? Tuáñra terrorist de hétolla, báiyain ókkol, tuáñra terrorist, tuáñra Arkanor zobinottú niyelo, get out, héen hoiyé de. Toi yá hotá yían ano aha, yá demakor mazé golo, neçi neçi báfo aha. E Borma zalem sorkar 75 bosór foijjonto, 75 years foijjonto tui añáráre zulum goijjós, añáráttu loizai loizaire Rengunor edde nepetore banaiyós. Yáha tui Rengunottú edde nepetottú aní aní yáha Arkanor mazé dhálibi diya. Tui Arkanottú niyol. Tor zalem sorkaror military ín Arkanottú niyala. Noóile hér nai tuáñrar. Héen hoilde monot asé né? Ín nilto hoiyé de kiyólla? Añára tuáñrar mataháte no tákiyum, añára tuáñrar hókumotot no tákiyum, añára tuáñrar power ot no tákiyum. Kiyá? Tuáñra añáráre thaime thaime genocide goródde ótolla. E farattú e fara zaito no dór, e zagattú ar zaga zaito no dór, Rengunottú Aikkaf zaito no dór, Aikkafottú Busidong aito no dór, Rasidongottú Busidong zaito no dór, Monduttú Busidong zaito no dór, e farattú ar fara zaito no dór, kiyólla zaito no dór de? Mani tuáñrar fara Arkan zola di félaile tuáñra zai no faribá. E hoiyóre pabondi ókkol lagaiyé de. Kanun ókkol bañdí bañdí, bañdí bañdí, mone zeén mone hoó en en kanun ókkol bañdí bañdí, Rohingya koumoré genocide goijjé de, e hétolla Borma zalem sorkar, kintu Arkanottú military loi zagói en hoiyé de. Toi yá, incáallah, Borma sorkar zaibogói, ó Britice ódode Rohingyare accept gorí dibo, incáallah. Yá report zibá diyé, íba diyé yá, íba accept goijjé ódode. Report zibá diyé, Britice ki hoiyé de, Briticor reportottú ki aní diyé de? Gambiyar lawyer ókkole. Britice hoódde, Briticor diary book or mazé leká asé de, Bormare azadi no dibar age manúic iín Rohingya Musolman, ummote Muhammadiya Musolman iín Arkanor zobinor mazé asé. Yá híyan ainné né, híyan anon mani, híyan don mani, ibá koum azad koum, ibáre tui gulam banai aijjós de, tui ar gulam banai no faribi, tui intu yá boycott, yá tui intu zagói. Yían Borma sorkare hoi fare, hítattu aijja no hailla, hailla no furu nili zagói furibo de yían, Borma sorkare hoi fare de hétolla, ei Mog bagi ibá tuille de. Tará Lalgutta ciyalor bái. Ei Mog bagi ibáre tuille de bana sirif híyanolla yá. Hítattu aijja no hailla, hailla no furu, Arkanottú hát duiyaré zagói furibo. Tóile Mog bagi tákile, mui pablike pablike maramari diyé de, añárar loi ki? En hoi fare fán, Mog bagi ibá tuli Rohingya koumore zulum gora baiye de. Tóile añárar tagot wala ducmon asé de ibá honnúa? Military zalem terrorist sorkar. Ibáre zodi Arkanor zobinottú boycott gorí faijjé de óile, aha baki zibá asé, ibá óilde Mog bagi, ibáre Rohingya fuainde nojuwan ókkole morosura banai félaibo. Morosura banai goilloi diriya. Buijjó né hotá? Hák diyaré morosura ekkore hái félaibo diriya. Noóile Arkanor zobinottú, ítarattú zagói furibo hátiyar ARSA re diyaré. Arkanor zobinor mazé hátiyar dóijje de Mog bagi terrorist ókkol híinottú Arkan Rohingya Salvation Army re hátiyar, suru, saman bekkún di Sri Lankattú aiccé, Sri Lankat zagói. Nepalottú aiccós, Nepalot zagói. Bandorbanottú aiccós, Bandorbonot zagói. Boricalottú aiccós, Boricalot zagói. Nozabi, morot sura banai. Goillói. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullah.